бұсырырны қақас жерінің ең естік сілік бұлыңнарының пірсі от білдір алды бұл кедергі қықыршабыз. Тон қақас жері саңай пістің жон жұртапшылығын ал. Бұ көздікді бұсырырны от білдірі алының ұлғыларының таңыстырыр біз. Оларның сұлтанды мұндағы шетірде бұл шозағында стабин жалар, ергі тұстырдағы өбікілерін ұндубин, чиршаяның пір тынық шықты паршалар. Алда чутан саблық әжі Апанес Бурнаков бозның сілік көглік қиға сақыстық тақпықтарында ең бастып күрен жерін саблапша. Тайға қазында орнықшатқын алжық Прайс Аринаң шүрдерға келістірі. Костенінші палықтық тақшуғы жықтары көзу. Тайға да шестік хұзуқ, мискі, аң құстыр айма. Пайшырды Прай өзімнір өзші. Диктің неміз шон от пілтірінзер хости тұрған алардың көстір. Аның шон бері қайды болып көстіқыт? Апап шол сарында шүштер кесткен, школ олық сарында болған. Школа сарандар жүрдіп істік сарын, түй кезірі. Аның бері кезіргінір. Анды нұға дегі сасқын жақты. Жүрдіп шүттірді. Түй кезіргінір. Не бұл школа болған тұр, қылып бос барғанын. Менже жылды пүткін болар бұл? Қажынок? Қажынок пүткін болы бас ба? Қазе шоқтып шығыр пүткінді олығы шықтық жы. Пелагей Васильевна Алмышакова жы. Түші пері күзірге нұпрайзы қын маңыр, кім Самой Келшаков апшық. Ана Самой Самойлының бізі ұлтып тұр. Күспейлер андар шұталыр мұнды, анды қыры салыр ұстыр, бұл өтпілтірінді қыры салыр ұстыр ұстыр. Оның шылығыды қолғы түртілер кім шаратшы бір қолға аспырғынды пері күскелтіртіп шөрі. Қалын ал бол жаң, шоғар қалытары шөрі жәмдігі, анда бежем тоғысқа жүрші, қойлар қарға. Менде өтті, үйрек әнер епшілер бәде тасқары, бәде өтірлігілі жаңын шоқ жақтың қалын ал болған, тұрылары шағын-шағын болған. Тұры да жоғыл ғанды, сүріні қалын ал болған. Бұл шоқ таралышқын қыздар қостыры сұрыр сезінді болыр жар. Қайдығы рот қызлері шұтапша от білдір алды. Ол Күйчеевтір, Бурнаковтір, Албычаковтар, Пабызаковтар. Басқада фамилия қызлар алды пар. Ше көбізі біз адан ротар мұнда иңуда ұшырып шалар. Итсе де пуда өн хакас ротары басқа жердің бер күскін болтырлар. А Бурнаковтардың түрен жері қайды? Мүйізді. Ұлық ал болғын манды? Алтың ұлық ал болған. Аманда неме жоқ, тұрында жоқ, бізде тұр жоқ. Бұрнақтырдың ұрғатының бұрнақ болды бұрнап. Аның бұрнақтың зығары атып аның бұрып бұрнақтыр болды. Біз шырай мағынды болзанды кезі Кекечеевтер шұқтып шелер. Пазымында Кечеевтер. Анда Кечеевтер бар болар. Аның шоқ пысқында біз шырқай Кечеевтер мұның анда барғын малы, аның бері келген ишінер қайды шоқ дұшын. Анартың келген Кечеевтер ұсы, дедесім. Анартың келген. Анартың келген олар, я. Анды қалғын оқтыр Кечеевтер? Я, я, анды Кечеевтер барлар білдіңіз. Я, я. Асылар ағади болып келіпсің олар? Абы білдім аңыз мен, аң мен айтам білім. Бірей елер ұқшыр, үрінді маңыз бұс мәнің.
Но барлегиз нам будет ничего не тарирщик. Таранах был бы. Таранах был бы. А мандак чай второлор. Мандак чай второлор. Пасха жердан килбен булар улар. А ширатага чай втор пасха был чай втор был бас был. Албашак мандак албашак втор да бельбинча минин иста сайнар ал булган. Неме кызластан бери. Андаш мынгалды Шафаев колхоз болтар. Аны алды просто сайнар ал. Улугал болганнан да саңайлы сайнар шуфтанар аймах фамилиялык. Кайдараковтар, Аскараковтар, Албычаковтар. Ол Шапаевта саңай ол фамилиялы күшіфтанар. Бірей-бірейлі басқа фамилиялар болды. Арса аның бері күшкін болырлар Албычаковтар? Бістің Албычаковтар, Албычаковтар болдыр баста. Албычаковтар? Иә, а мұндағылар Албычаковтар болдыр. Но мұнда бістің шағын қарындастыр тоже бар болған болдыр. Жоқты жаңар. А олар қайдығы шы, Пуалды шыштанар, Тыгзаринді ұзар, Иван Димофеевичнің абасы, Дүнефеев шық, Самы шағын қарындасты жан, керабын. Ану тұрозамда тұшанды? Тұрозамда тұшы, керабын тұшын ендік тұра еткен, ұлттыр ұз, ұчысайнар алынды, ажасынан қостыры. Аны ұлғыла жан кержем, Бозулуда болса, конкастың абасы, конкастың ешесі түпшітті жаң оларды. Үйде шағын қарындыстар болтырлар. А бұстар әттенір олар, неме мұның алын тұқ, хажынық, неме табат сартын күстірлер. Бірейткілері табат сартын болтыр. Ротор тұғызарының қалын алдың күстір. Сіздер мұнда шутазар, бірдежді барабазар, е? Бабызақыптыр. Мұнда ла шутауыз. Месіп, прям бұ Татар емшек болған кіші. Апыстың ергі тұры, дәді көзінек жоқтықшы. А манадын бұзып сетке тракторы тоқтысына мандады. Семят олығы болған. А вообще, тұн олығы рот немес бұл? Бабызақты расқанжақ рот бұл? Түрен жерлер рот білдіралы. Иә. Хагипелер гешерир улуглар шоғының от пилтералды Хасхажаның Пабызаковта родыла чуртан болтыр. Басқа кызлар арық неміз тұрғын алжықтырдың першылыстырлар. Олар сафостыр түстілшкін түстірді орынарының кейбіренір. Школа шоқшырды хагип аларын өскіріп үгірді паларсыңза. Пайхонықты шон ынық күстініп тоғынғын. Мұңарылыпшылар тұршатқын тайға кызларге шүртер оңдайлар шақсы бер жан. Совет ұзында да аңызын ұндубаныр. Мен кішігді тенге сұқып жаңнар, тенге әңіне оларға бұлан тұп түзір жаңнар. Тен терезі ұзырат болған. Керіп маңды барып, соқ болып сұл келжан қажын, келжан болған болжан. Тен неттері оқып келжан көмес. Бұстар азырын жаң бұштыстар, жарбат алғанық болжаңар. Анын келсе көмес тенейі тақып келер. А тенейді шызы қайдық еткеті? Қайдықты шапсық маға шыстыншы. Ол аңнаф матыр шөрген кізі. Ол анды сұразы ол Каратон ұлыбын абының ұлы ашығарында неме ұқтар сатчан. Оларға аңнар долық бір немайт болжан. Бүді аның сқылат, кішежік аңмарық анды тұтшан ұл бір әнімен. Челзай күз-күзінде барып жаңлар. Көп күзі баржың ме дейді? Анда телім, үйде маты мағыт атшын кіз асқынақ болған. Бүре үстірші кізі баржаң болған болар. Неме... Анын келпіз давайт бұшылыр малар, өңі әттерелерін. Күңді шарқ, күлік шоның Амыр қонығын сайбан үлбі қадаша. Ерінірдің көбізі шаға барыпсқын. Көш оғарқы, қалыныр, от пілтірі аларының сегзон азыры қызы шады өл қалған. Абам армиядан айланман. Шады қалған? Ада кем болған?
Ады табыт. Қайды үл қалғын білшесер бә? Бірде білбейсіз. Ауыл қайдар айық. Бастып Япония зары апырғатырады, Германия зары барысын. Бұрғы да қайдығы да жерді бастырыш ол. Жаулығы бір олығы жергірті бас бар түсті. Бабың ардың енші қарынды жүшады қалқын? Так, картон ұлабым қалған, кресендабым. Афанасий Афанасьевич Шалбышаков қалған, Игнатий Жеков қалған, от олса мен шағын қарындастар қалғы барғанар. Абым жалғызан қалған болған, 8-19 жасқа жетті шұртап алып өрен, менің қолымды өренімді. Ол японский шарды болған, аның сонда шаға кірбен, востокты артысылтырлар, нацменерді көрідірге, шарды болған кезеді. Қадеде жаза сұранзы бірде ұспандырлар. А кершімді зың, абымны жақ аспан артып, құдай қала базыр, құпыстың онда мүйіз қыр, андары сұғбалып келіп базыр жың бұлтыр. Балым базыш бұжаны көрбезінді. Так, таканса бірде баш болмандыр жаға. Назағының ұстығының ұраныны болғына сала ақсап арақ басын. Домысқыды госпиталды шаттыр жүр. Епістің ұқалдыңды, самы өзі маскарақ таңады, анды шаттыр шықтар ашаға жүр. Шады қалған күзілер ненжі қоңық түстер шықтыр, ненжі күз кері шықтыр пістің шоңы бұсқа. Шешілер етче, қалған жон бұрынғы аға ұжыларының шықта соңдайларын тастабен жытқынына фуалды керешілер толдыры. Ең бастап ол тадыр ибі шықтері. От білдерінде олардың саны оны азыры. Чепес олардаңар алынжы көздік тіпніп шебіз. Келдір шермені программы от пілтіріндегі тадыр ибішіктеріне шардылар. Эдөк пүшірдегі шон шаяшы ұзынын сабланча. Сіздердің алдың қайдық саблық кізілер сықыныр апанез бұрына кіп болғыны, я? Қайсы болғыны? Михаил Ермеші келді шақап болтырмында. Болған. Музейін мұндай тұра кеткенде бірде қынмадылар. Қызы Москвадан келді, 4-й даже андары шөрбенде шерінді музей етшілер. Брайзек мұндағылар мұндай тұра күстен кенір. Бері келшің ел? Но мұнда бежезі шүттен ғанда дөрен бежезі. Берілі келшің ол. Алып, тұған арынса мұнда құсыват, құлдық айлар сөрдекі болшың. Мұнда болшың. Афанас Бурнаков, анын түрдегі де болған, ол сайып қалдар да тартқан ұлған деп білдім. Сыр аны ескі зер бе? Қайынна. Иә. Ескі. Қалыдым. Құралдай түркізі қайлы жаң, шөрі жаң, қаразының аның намақтарын жатқан бастыр, емешін ешіңір. Талмашов Алексей тұң жоқ тұсқанда, бұстарының аңында тоже бұл жаң, ледек түші ешің болғы. Менің жаст болғаны. Редакцията тұңғаны қол Алексей Талмашов, ол жоқ тұсқанда. Значит, алар жа шөрі жаң болдар, аның олақ болған тоже Аполлон. Қадай бол жаңадылар.
Ата жаржаңыр. Менің азым сүнкі болған. Анын сабылтында, сабылыр алында действительно служу барсын. Анын сабылтылсын, анын вассуфтың андары апарғанар. Анын шаткын барық оған азымның сүнкінің. Орта, қайта-қайтар кірген. Амжоғыл ба? Амжоғыл. Амында сатқын алға мен деген немеді. Сатқын ойны жам, қалды бұл жам деген немеді. Сатқын ойны құларым тұғырнас бұл ойнарға сатқын ойны бағам. Не жатқыныңар? Ха, қызандар. Амын келісі не жатқан бірде. Аны келістірге керіп бі? Келістірге керіп. Трай кілістірі мене. Мойнызым колыстары бірді бір колыс басы мене бірі кәрді сұрыны. Басты пустарың арпырай оңды келіп алжыңызы? Арпырай өте оңды келіп алжыңыз бігінемет. Өте бігінемет ойны. Құрай ойыны бар ойыны жұмылған. Тұрс арны бөтір жұмылған емет. Келістіра ойыны бар бөтір жұмылған. Арны бала. Қайларын қайлы болғы жұмылған. Құларым тұғырмеге емет. Құрын емет бар. Құрам ойыны табыл бұнды бірде. Көденімді ол сапар бұдырым, сарны жым, сарны бұдырым. Амжатқының аруыңыз ғарбен үсті бі? Амжатқын келіспен де ойынырға. Келістірға, келістірға, ойынып келістірға, келістірға. Қарды немені шолтықсыр бұды. Да, кистрой кира, война, война. Там такие спинки. Павлор, павлор, для войны все для прокату путь вынимут. А войны тогда прокал бы. Сатнут, кинемет, кинемет, пытаться. Привет, а в кафар бы ты ждем, что не мать бал хумцен. Но не мне хумцен аргакилис кончутасте. А что с тобой? Всяко дельс подзывала. Юрака нам нужен сонда. Матов тебе не мать там. Юрака нам нужен. Уже он всё в порту уже. А мне не ветло. Сах стан халабар. Ой, на помога, ой, на вот это мука мама. Халабар стабу порту, не ветло. Так и уже есть порта. Шайғы тұста от пілтерінді қол босалып, оты шықын қызына табарға сейді. Шистік, мискі, от тұзы. Алдағы шонамды прайзы да мал өшкіріп шұты паршыя. Көбізнің тракторлар, аға керек-керегілер бар. Айыз күнірді ертірбейін от пілеті палары болғанна әйзі қызының сақсырызы. Малдың нөш тұпшылар, от сабылшылар, бұстарына все апырай немен босқа доқшылар.
бізде тоғын менде. Амнығанында тоғын жас қалқос болжақ. Райны мені қалқосқа тоғын жас. Амбосқалы тоғын жас. Бірде сақоны шоғыл. Кім қайдақын дүйдес құтырсы. Біз пістің тұзыпсыда, біз тоғын жында саңай қолғызынан тоғын қас. Балаларда азырек үскірегі керек. От, балаларды көзінің апыршым от тоғын арған. Бұрай балаларым менің ар тоғынған рот. Амда жоқ тапшыларын айлы біз ар тоғынғыз. Мұны жадызың бар бізде. Шофер болған. То, даяркалар тарчы тайғызары. Немен нексагарға. То, сүт тарчы. От, бірде маң жоғылаға от тоғынаға. Амсағынша мен сабайықтыр бін. Бараға болған меге директорге. Ең жоқ деге. Иди майхан жа тоғын тұршылар, а біз тұзың ұтта тоғын болмен жепсіз дерге. Амнызақ жымнаты болған директорге бар. Саратов. Ақ дерге. Саратов сары, Амурский облысты. Рая бастығыландырым дұрды. Чешербалы дейді. Чешербалы дейді бе? Мен басағыны сразы Амурский облысары барысым. Самый ұттоғын үшін біремет, ұтсапшын жерден қыртыпсығанар. Саға жарасында ұттоғын шықтығыз. От аның ол барысығанда ұтты күзілер болысы тоғымдыр. Маларым бір ай қызырпысыған. Бір нек, бір дұрбақ, бір қазыр, қойлар, кемесіл артылған. Пазыны мақарыға тасылшы от білдір алды, ол балалар. Бұал да олар күптір. Көрінші олғынықтырның күшік тұзы көрен жерінде оға қынық ерче. Амғайды класқа барғын қарасың? Біз дұрты еғар. Сегенін жас? Бесе сол. Бесе? А сеге? Мен үшін. Бесе. Неге? Сенің адың қайды? Фамилия? Қызылай. Қайды? Қызылай. Сенің жи фамилия қайды? Қызығашов. Қызығашов? Ам, алды номер чезер шайқасын? Қынық шеш. Қынық өнер. Қынық? Ай, дөбір әйнеме чезер бі? Үлді нөм. Номер чезер? Үмі соғдақ шықын. Басуды сұмаға ерді. Суды жұтсақ шықын. Номер тосқын жүші балдар бі? Мұрдың өші болғасы. Қазы қайдық шестіктір? Қайдық шестіктір бар мұнды? Шестіктір мұнды. Мұнды қарық шестіктір бар. Жоу ма? Шүр жестегі? Но. Мұнды қалғын мұнды. Шүрсі. Амдырый сарын сарын пермізге. Дадырмындар. Дадырмындар. Дұғылдыр. Ах, бұрым жұртқан чиірлерді, чиірлерді. Ах, бұр жапари от өсін, от өсін. Алар менің постима, постима. Ұнтып салдым, ә? Ұнтып салдым. Амса, бұрай сен тәдірдің жоқ түсесер? Но. Қазықты бен түсесер? Бірелерінің де қазық түс, кім қазық емді. Аға, олар тіл білбен жей, ә? Олар білбен жейліп тәдірдің. Бірелер білбен жейліп тәдірдің. Данил көмі пөсі күрді болсаң тәдірдің. Бұ қазық оғын дейді. Амбырай тәдірдің жоқ түсесер? Но. Бұ еркі жүктір от білдіралының таңдағы күні болшалар, қос тілінің нәшоқтасшалар, қақас тілінің сарнерға өбіріншкен пала жақтар, ұлығыларына тұрыстырып, көріп оларына ұлық үзіңіз барып.